khuapeng in awng ziahziah phot dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Nakpi, nakpi awng ziahziah lai ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni tak phatna le biakpiakna sawt nuam a sa khempeuh na khut uh lam zihziah dih vo. Phatna le biakna nuam a sa a lamto khutte Pasian a phat den khut suak henla, mailamah thupha a lawmlawm a sang ziahziah khut Topa in hong suaksak ta hen. Nakpi taka awng ziahziahte tuzan mahmah in thupha Topa in ciahpihsak ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I lungdam hi. Siangtho tan kum 30 a cin cih ken a 30 a bel thei kha lo hi, tak kong tunte thei pan hi. Nungmah nung nipi sungin ah Mandalay ka pawlpi ah Pasian na ka sep zawh kum 30 a cinna lungdam kohna singlamteh pua ngiatin nambat 30 tawi ngiatin Pasian in kum 30 sung ama nungzui singlamteh puasak cih a singlamteh mahmah pua ngiat pulpit tungah nambat 30 tawi ngiatin a singlamteh tung koih hi. Hih tak kong tunte 30 ka muh takteh, aw, bangbang ahi zong hi, Chin Aung Tan innkuante pen hih kum 30 a cinna ah a Pasian nasem kum 30 a cin khat mah Pasian amau lungsim na lawng a, hih kum 30 Pasian na zawh zawh a cin khat leh hih Chin Aung Tan i Pasian thu a piakna kum 30 a cinna kikhawm khawm a, tu tungah i khuapi teh i mah Pasian a kam a lo pulaksak ahih manin tu tungin aw thungai a pai khempeuhte hawm suak ngei lo ding a, mimal i kitangsapna, innkuan i kitangsapna, i pawlpite i kitangsapna thupha tawh Topa in hong ciahsak teitei ding cih Topa in hong theisak khin ta hi. A lungdam ai bang khut beng in awng ziahziah ni. Pasian in a hih kum 30 cinna Tahan a bawl le zong kengah, ahih kei leh Mualbem a bawl le zong kengah, i khuapi Jerusalem ah hong bawl ngiat uh pen Pasian nakpi takin a lungdam hi. No zong na lung a dam hia? A lungdam pen khat vei khut beng in awng ziahziah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Hih kum 30 Jubilee, Jubilee cih pen Pasian in ah hong ompihna lah i lungdamna, tuate Pasian in hong nawhkaisak khempeuh pan suahtakna, khahkhiatna, lungdamna, a khulsei tawh kithuah lai, a khulsei cih pen hong nawhkaisak thei ding khempeuh vik mang ding, hong taltan khempeuh hong mang ding. Amen le ci ziahziahte tungtung ziahziah ta hen. Pasian in ah hih kum 30 sungah a piak thupha teng sang a tamzaw mailamah a innkuan khang lina dong Topa in atsak to ziahziah ta hen. Mailamah Chin Aung Tan mawtaw, Chin Aung Tan hotel bek tham lo, Chin Aung Tan vanleng, Chin Aung Tan Kawlpi, Zangkong Kawlpi, Taunggyi, Laisu, Manlong bus pite a lomlom in a tai ziahziah ding Topa thupha piaksak ta hen. Khut beng in awng ziahziah, piaksak ziahziah ding ei. Halleluiah. Halleluiah. Solomon in Pasian, Solomon kumpi hong suahte kei a gina lo, ka unau na ka pau zong a tak lo zong a pil lo pen Pasian in kei kumpi dingah ka pa tungtawn a hong teel. Ka u Ori, ka u Adoniram bang pen la pil la siam, pau la siam, min zong it, a mel zong hoih, a tha zong kicing, amah kilawm mahmah napi in Pasian in ka pa tungtawn in kei hong teel se cih lungdam lua biakna tau tungah gan 1000 tawh Pasian a biak zihziah pen Pasian nuam lua in a zan ciang Solomon kiang va hawh in, Bawi aw, bang na deih hiam hong ngen in, va ci mawk hi. Kei nu mi tua man Chin Aung Tante inn ah Topa tu zan hawh ding a, tua kipan Pasian hawh in bang deih na hiam, bang na kisam om hiam cih Topa in dong ding hi. Halleluiah. Lungkimpihna le lungdampihna khat vei khut beng in awng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Kha le i lungdam hi. Mangte bang bel a thangahnate le a lungdamnate uh ah dingto in khut beng uh hi. Tutung zan li, tuna zan khatna in zan li tawntung hih munah kivei ding hi a, Pasian thupha dawh ziahziah in a lomlom in ciahpih ding. Na up ngam le zong zing ciang ip hong pua dingin thu kigen peuhpeuh na ip a guang dingin a guang hen dingin ciahpih ding hi teh. Amen. Amen. Tua cianga a mailam le a nunglam kitambat lo hi. Jesu na khawm mual na sa tawh ni a hon lai nung a mailam a ten nih vei bang la tan a nunglam a ten cil bang a na en en lai uh hi. Koite zing ciau pen a mai kitu ding thupi ding hi. Amen. I lungdam takpi le khat vei nui ziazia ding. Khat vei nui lai. Nui lai lai. Nui kikkik. Nui ziazia. Amen. I Tedim khuapi kisap. Tedim Zomite i kisap pen Tedim khuapi in district khawng a ngah ding thupi masa lo hi. Tedim mahmah pen Jesu in hong uk ding thupi hi. Tedim in Jesu i ngaih ngeungeu ding thupi hi. Jesu min in Tedim hong luah ding thupi hi. Tua ciangin ah mipil tampi tak hong piang ding a, Topa Jesu in hong luah takteh i naute hong thong lam hong pai nawn loin sang lam hong pai ding hi. Thong lam hong kipai nawn loin a Lai Siangtho sang lam hong kipai ding hi. Pasian nasem tampi piang ding a, mipil misiam tampi hong piang ding hi. Sydney khawng, upadi lam ulian khawng, siavuan khawng, mihau khawng, company nei khawng piang ding a, a district kul masa lo hi. Taing than in i than nga nga kikual zizia in. Mah, laika khawng leitawh tan pan, leitawh tan pan mawlbawng hong laika khawng tai ziahziah dingin, inn hoih pen in vanleng khawng tu ziahziah dingin, mawtaw lam pen a ta hi kikot a tai ziahziah dingin, mite pen khedak vom kikhet khawng kong khawng tawh Tedim khuapi sungah pai ziahziah dia saluan nai lo ka piang kikhel lo ding hi. A district saipan lian lua thupi masa lo hi. Jesu thupi masa hi. Jesu in leitang thupha pia ding, mite thupha pia ding, mite pil ding, hau ding, ulian om ding, Pasian mizat om ding, Lai Siangtho sang lianpipi om ding, biakinn lianpipi om ding, mawtaw haih nawnawte dim ziahziah ding, Tonzang le Tedim kikal khawngah na lan tuak khawng tai ziahziah ding, leingil set khawng a kumpi a ngangang lo ding, miaute kipawl a lei ding nawk ziahziah ding, lampi hoih nawnawh a bawl ding. Pam khawng a mual hau mahmah, mual khat zat tam le vanleng hong tu ding. Khut a beng ziahziahte mahmah tawh vanleng tawh tuam ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sungah leivui pan hong lamto ci Topa'n ei Zomite a diakdiakin Tedim khuapi mahmah ei hih lam pana Kawl a pai dingte hong lam nuam ahih tak ciangin nungak guahsi tawh mencin thakin leivui khusak phot hi. Na vete kate gen un Topa'n hong lap sawm hi ta hi ci. Khut beng in awng ziahziah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. I kitangsap pen Jesu hi. I kitangsap pen khanlawhna hi. I kitangsap pen Pasian mi tampi tak hong khan ding thupi hi. Thupena tawh na ziahziah ni, halleluiah. Amen. Amen. Na bek takate hopih in tun i kisap taktak bel tel taktak ta buang hi na kici. Tua ahih ciangin Tedim bang a bel thonginn khawng a om a kuamah om nawn lo ding ta hi. Thonginn le Tedim Zomite kisai lo hi ta ding. Hi takah palik bang i om khak le zong hong theisiam un la. Palikte bang a lo let meh zen ding ahi ve. Palikte bang a lo let meh zen ding. A muh laih ding om lo hi mawk ahi. Lampi tung khawng a sum bawm a kiat le zong hal laih tawm lian dingin biakinn pastorte sum bang a om le na gen un, a sum bangzah cih na dong phot un hiah sum bawm khat uh in a sungah tulai dal 30 om hi. 10,000 lai a ci nuam hi ngei, 10,000 lai, 30,000 hong hi, 300,000 ai mawk uh le. Nai kimu biakinn tung ding mang dek lo ding. Kikhawm mang ding, inn teng kong kikhak lo, kuaman gu lo ding hi maw. A zenzen a van mang a om zenzen le India lam pan gutate pai si hi dek ding lo. Ut maw ut lo? Ut maw ut lo? Tua bang i ut le Jesu i neih kul ding hi. Khut beng a ka kipsak zenzen hi. Halleluiah. Tuni a dia Topa in eite piak a kammal Luka Lai Siangtho a lian 19 a neu 31. Luka Lai Siangtho a lian 19 a neu 31. Mi khat tawh in bang hangin khausun na hi hiam hong cih leh, Topa in a deih hi na ci un, ci-in a vaikhak hi. I thubulphuh ding pen Topa in deih hi. I thubulphuh ding pen kong ci-in a khut uh lam un la, Topa in deih hi ci. I thubulphuh ding pen. Nakpi, i thubulphuh ding pen. Thubulphuh ding pen. Halleluiah, halleluiah. Mihingte deih i neih mah bangin deih loh zong nei hi hang. Tangvalte pen gina kei na ci hang, nungak khempeuh deih lo ahi. Nungak khat zong a paite lampi khawng sui kawmkawm ah a pai a nik bangin leiteng phiat kei a pai pen na et neu maw hang tangvalte aw, aman tangval khempeuh deih dek lo. Deih i neih mah banga deih loh cih pen mi khempeuh in kinei hi. Tua hi ciang mi ma khawng kiphasak kul lo, mi deih loh khawng i hi ziau thei lel hi hang. Khat veivei khawng zong kilungnem ka mun khat khawng ah kisep ding hi lo, mi hong deih mahmah khawng zong hi thei hi a. Bangbang ahi zong mi hong deih, hong deih loh pen thu khat ci phot ni. Topa in deih le deih loh nei mawk hi. Hong deih hi ding thupi hi. Khat veivei en pen i mai khawng deih taka kisem ding, i sam khawng tuni kawisak, mai nipi mangsak. Tuni khutcin sansak, mai nipi engsak. Tuni pi i mit khumul pen tangsak, mai nipi delsak. Bangzah ta i kipuapuak Topa deih loh i ding pen thahuai mahmah hi. Topa deih nei a deih loh nei hi. Pasian in hong deih ahih nak leh tua pen Pasian deih mi khat na hih khak ding pen leitungah nuntakna sungah tua val a hamphatna dang om lo hi. Na veng na pamte hong deih loh thupi masa lo a, Pasian hong deih loh na hih khak ding thupi lauhuai mahmah hi. Bang hiam cih leh Peter nihna a lian 2 a neu 4 ah a khial vantung mite nangawn Pasian in pammaihsak lo ci mawk hi. Pasian in pammaihsak lo khat i hih khak ding thahuai penpen hi. Tua hi ciang Pasian mai a vil zo mite i ding thupi hi. Hih ka dingin Jesu mai zong hen la Pasian mai a vil ding thupi bek ding hi. Amen. Thupina tawh kipsak ding hi a, halleluiah, halleluiah. Tua hi ciang Pasian in a Sawltak Lai Siangtho a lian 13 a neu 22 ah ka deih bangin a sem ding, ka lungsim tawh a kituak ngiat Jesse tapa David ka mu zo, ka mu zo hi. Ka lungsim tawh a kituak, ka deih Jesse ta David mu ing ci hi. Hih David a tamzaw koi a om hiam? Khausai khat tawh tuucingin gamlakah singnuai-ah a om den pa hi. A omna munah tuu a cing kawmin Pasian phat hi. Pasian bekbek phat hi nei hi. Kuamah nuntakna zong phawk lo. Vision cih zong, miau sem ding cih khawng, galkap uh sem ding, siavuan, tansawm hong ding, buai la ding cih khawng, vision cih ta zong nei se loin Topa bekbek a lungsim sungah kidimin sun tawh zan tawh Pasian phatin, bangzah dongin Pasian phat hiam cih leh a kam bekbek phat pen tha ngah loin, ka sin aw Pasian phatin, ka lung aw Pasian phatin, ka tuam aw Pasian phatin, ka kal aw Pasian phatin, ka gilkha aw Pasian phatin. A sungkua teng Pasian tawh meiset kei mawk ahi cia. I lawmpa kum 100 le kum 20 dong nungta in, kum 18 khat bang la lai zen ahi ve. Dam lua. Ei bel i kum kidong le en leng pen kum 60 bang pha ding kilawm in, hong kidong le kum 28 khong pha pha. Nek theite nek, dawn thei khempeuh dawn, teep thei khempeuh teep. Biakinn la nai lo, I cianga i kum pen 27, i mel pen kum 60 bang kei ta. Bang ci mawk. Na ve ta ka te gen un zak bek tawh pha lo hi pelpal te ci. Tua ciang ci tham lua hi mawk hi. Pasian bekbek tawh kidim in ah, a khua-ul bang nam le Pasian gim a nam hel hi mawk. Tua ciangin Late 119, 164na en le uh cin. Tua ahih manin Topa aw, thupi lua na hih manin ni khatin sagih vei kong phat hi ci mawk hi. Ni khatin bangzah vei phat ahi? Sagih vei Pasian phat. Na ve ta ka te gen, ni sagih khat vei bek manman phat leng maw ka ci. Ni sagih lakah nipi ni khat vei nangawn kikhop lap lo, a man ma ciah. Lap lo a, a man ma ciah nangawn a lusuk tam zaw. Lusuk khit ciang leh hi a ciltui kai lai. A ciltui kai khit ciang leh veveng sang lai. Bang ci mawk hi. Lap lo ciah vai. Bangci Pasian hong lam mawk hi. Bangci Pasian thupha ngah thei mawk hi. A Pasian kingai kei leh kua na gei a tu nuam nawn ding. Kumpite nihna a lian 5 a neu 1 pan 27 i et takteh, galkap mang Naaman nuntakna kimu hi. Hih galkap mang Naaman i cih pen Syria kumpipa'n a it mahmah le a muan mahmah galkap mang Naaman hi. Hih Naaman i cih pen Syria mite hi a, Israel-te a dodo pa hi. Amah pen Israel in mi lianpi le mi thupi mahmah khat in om hi ci hi Naaman pen. Tua hi takteh amah mah pen a tha a vang lian mi khat, leitung bup in galhang le galsiam le galzo le gal makaihdan a kiva mahmah in leitung minam tuamtuam le gam tuamtuamte zong ciaptehna a ngah Naaman hi. Bang dingin gal a sim khempeuh a zo den a, hih Syria galkap mangpa pen Pasian ompih in a Israel-te dona nangawn ah zo lai mawk hi. Bang dingin Pasian hih Naaman ompih cih tuni tak i ngaihsut ding thupi hi. Judah mi le zenzen lo a, Pasian la bia lo a, sawm a khat la pia lo a, biakna tau zawh lui ngei bek lo a Israel-te dodo pa. Bang dingin Pasian hih pa ompih? Pasian in a ompih mana gal a zo den hi maw? Gal zo den ahih mana Syria kumpipa'n it ngiat, minthang ngiat, galkapte zong zahtak ngiat, kam khat a pau le aw hi lian. Bang hang? Pasian in amah ompih. Judah mi la hi lo a, milim bia khat, suangtum singtum khat, singtum khat a bia khat, bang dingin bang Pasian ompih mawk hiam? Pasian in a lungsim tawng a et takteh, hih pa pen a lungsim niamkhiat in nunnem hi cih Topa'n a muh takteh, ni khat ni teitei ciang kei lam hong ciah ding hi cih mukhol ahih manin, mukhol ta ahih manin ama lam a ciah ma nangawn ah va hel in va ompihpih ta hi. Halleluiah. Amah pen i theihsa mah bangin a phak hi. Syria mi ta le Judah mi ta le a phakte khua sungah kikoih loin khuanawl ah kikoih hi. Ahi hang amah bang dingin khuanawl ah kikoih lo a, Syria kumpipa'n a phak lam thei loin bang dingin galkap mang semsak mawk hiam? Ama phakna pen ama piahtana hi bek a, aman galkap mang sem kei leh gal kizo lo ding a, kei galte khut sungah tung, galten kei silang khuai maw, hong ngawng tan ding lo. Tua hi teh amah a ut lai siah kuakua pau ta hih pa gamlak ah koih lo ding, galkap mang sem hi. Amah galsiam hi, galzo hi ci a, a phak pipi mah galkap mang ah a zat hel uh hi mawk hi. Pasian in a ompihna le a phakna in nawngkaisak zo lo hi. Tuni Topa na ompihna le bang hiam? Na haksatna, na nawngkaina, tuate in na maban hong khaktan zo lo ding hi. Amen a cite i gualzawhna thupha tawh Topa in hong ciahsak ta hen. Hei, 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 halleluiah. Halleluiah. A lungdam peuh khut beng in awng ziahziah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Topa hoih. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Naaman in Pasian ompih cih thei se lo in, toto in zo den kei mawk hi. Ahi zong Pasian ompih Lai Siangtho in ci hi. Kumpipa in ah amah om kei leh Syria-te pen gal kilel ding hi cih thei man, phak ta leh galkap man zang hi. Ni khat ni in ah gal a simna panin a Israel gam pan mah in Israel numeino khat hong ciahpih lengleng hi. Sila dingin a khantawn zat pia zat ding hong ciahpih hi, sila ding. Singapore khawng ah eng phawng ah cih dan, eng phawng ah cih teh sila lo khasum a va sang hi. A hiang tua nangawn pen inn pua pusuak lo, an buk sungah koih, thum lote a gilote bang na bawlsia thei lai hi. Amah tua dan hi loin sum thalawh hi lo, sum kiangah zong ngah lo ding, a khantawn a nupa tawh kimu nawn lo ding, pasal neih khuan a nei nawn lo, Judah mite mahmah tawh zong kizopna a nei nawn lo ding, sila dinga Syria gamah galkap a Naaman in a paipih hi ta hi, a inn a ciahpih hi. Lai Siangtho sungah numeino ci ahih manin, numeino i cih minte pen kum 10 nuaisiah numeino kici hi. Kum 12, 13 ahih leh nungakno kici hi. 18 ahih leh nungakta kici hi. Kum 30 bang ahih leh nungakpi kici ta hi. 40 ahih leh nungakpi kici ta hi. 60 ahih leh nungakpipi kici ta hi. Kawlten a pauna khat om ahi ve. Kawlten kum 10 a pha numeino le pasalno le kum 10 sen in a cihte pen cici lili citsaya ci. A tetna se kum 20 a tetna se ahih nak leh ngitluh buai ci. Ngitluh buai cih pen nungakno kum 20 le tangvalno kum 20 cih pen mi in a am laitak ahi ve, mi cilphul theih laitak kidawm mahmah zalvah lo hi. A se a cih nak leh nga sa di. Na sep zo nawn lo mi cialta khasum pia. Chau se a cih leh chau kat di. Khon a se a cih leh khon be cian de. A hawng bek om ta. Sit se a cih leh a zu a sit di na ni di. Ku se a cih leh a ku lo mi ya dawk di. Tai tai a cih leh ya tha. Han pai ding a cih na. Nungak lote khawng, tangval lote khawng i kivang sa koi sa dang a, i manawh pen pitek putek lam hi lo. Kihih luatluat sakna a thu khat zong om lo. I maban thei peuhmah leng lo, phuai lo kiniamkhiat kikhi lo. I tek ciang khawng kiniamkhiat tawp lo ding, tung kiniamkhiat khawng ding. Amen. A khi thei tai ngei na kici lo. Tua hi leh i tek dong in hong it hi. I hat laisak kiphasak i ciang a i tekte kuaman thuam dong nawn lo hi. Tua tua kipan den a tek thei lo dingte, a hi khiukheu thei lo dingte, hih thei khol dingin mi kilel ding kiniamkhiat to lel ding. Tua hi leh i maban limci ahi ve. Amen. Na vei taka te gen un kiphasak nawn mahmah kei ning ci. A tek thei lo ding bang khat ahi luanluan se hi ve. A si thei lo ding bang khat ahi phuaphuap se hi ve. Naaman Syria kumpipa maipha a muh hun sungin ah bang hang a mu hiam cih leh Topa in ompih. Mite maipha na muh nop leh a maipha na tang zon leh mu lo tektek ding. Amau mit a dawng tektek ding. Mi maipha na muh nop leh Pasian ompihna na ngah ding thupi masa. Pasian mai khat na muh nak leh mai tampi takin maipha ngah ding na hi ve. Amen. A ci ziahziah te thupha tawh Topa in hong ciahsak ta hen. Nakpipi a awngtek na ciah ma na awng Topa ka siangthona in na siangsuah ta hen. Israel numeino nu hong ciahpih in sila a zat tua numeino nu pen bang dingah Israel-te zang nuam siam cih leh Israel-te pen nasia phat a tote tungah citak. Tua hi tak ciangah tua deih ngiatin a zi le sungah a puak ahi. Tua hi tak tua numeino nu zong pen gimin tu cih bang om ngei lo. A tote lup khitte lum pan a tote thawh ma thawh khit den. A tote aw a zak nadingah om den. Cikmah hunah awng ngin ngei lo, inn ngin ngei lo. Bang hunah kiphiat kithei lo, inn siang den. Ei bel inn ngin kei bawh phiat ve kici le thum vei phiat hi ci. A bangzah vei phiat na hiam a kidong hi lo. Nih na te phiat i ci thum vei phiat khin hi ci. I ni ci pen thum vei hi lo. A nih laisa phiat phiat hi lo. Na ve taka te gen lo na za hiam ci. Ei pen kician lo a mai ciang a Galkap mangpa zi a to nu nangawn in itin sivanu ci nawn loin ka tanu ci hong sam ta mawk hi. A sak dan nangawn kikhekhe hi. Tanu aw, bang dingin na mitsan a na khitui mual tuang hiam, na gilna maw, na lungtangna maw, na kei, na lungleng maw leng kei, bang vai hiam, bang sana na hiam om kei, Tonu cihna seh. Hi kei gen in cian dawtte sawtna tak ciang, Tonu aw, ka Topa Naaman i a phakna ka theih ciang hehpih lua in om thei lo hi. Tua hang a kap hi. A taktak a hehpih huai pen amah hi zaw hi. Te Galkap mangpa pen gal dodo a zo ziahziah duh teng ne a deih bangbang a silhsak ol leng tua lukhua khusang lo bang mi a kituh. A hiang tua numei nu hehpih hi mawk hi. Hehpih i cih pen Pasian tawh kizom kha pen mi khempeuh pen hehpih thei pan. Pasian tawh na kizop nak le na muh khempeuh na ding hehpih huai thei. Pasian tawh na kizop khak kei le nang pen kihehpih huai sak den ding mawk hi. Pawlkhatte bang kihehpih huai sak in kuan uh tam cin zingsang sim mah khuadak dak zuze. Kua bang a mi kuan uh tam ci a ngaihsunsun a khuadak dak pen pen siang gen mah bang leng tadong sa tengtan a kahkah hi. Tengtan a man tel leng mah kipia dingin vak te hi ai. Bangmah nei ta kei leh ka huh ding kua om hiam ci sayan khong bawl ding. Zi pai nang bang niangtui ai khat lei nang om ta kei leh laibu khat a din bawl pen tawh kua antang ip khat kileisak in cycle nei nai lo kua teng sia khong bawl bawl ding. Tua pen nang mi hau tengtan a kahkah in a hun tun ta letmat Pasian kha sung pan hong pia dingin a pia khia takpi dingin a Topa in hong lamsang ding. Amen. Na vei le taka te gen un. Tadong sa tengtan bel ka sawm nawn keng ci. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. A Topa na amah pen ut ut a sawl pen aman a Topa a dingin a khitui om mual tuang omte Tonu na aw, tua hi leh bangci sawm na hiam ci. Samaria khuapi ah pai leh Pasian mi Elisha hi. Tua tawh va kimu leh ka Topa natna dam ding hi ci mawk hi. Koi pan a ngah hiam tua pen? Topa Jesu in ci hi. Lai Siangtho Lui sungah miphak tampi tak om a, Naaman bek dam hi, Jesu mahmah in ci hi. Tua leh Naaman dam mai a dam kua om hiam? Om lo hi. Hih numei nu in kua thei ngei a gen ngam hiam? Om lo hi, thei ngei lo hi. A hiang bang dia gen ngam hiam? Sun tawh zan tawh Pasian tawh kizom den ahih man gen thei, gen ngam, gen thei hi. Na thei ngei lo, na muh ngei lo hang Pasian tawh na kizom nak leh theihna le gen ngamna na ngah lel ding hi. Hei, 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 hei. Halleluiah. Bang hiam cih leh na khempeuhte pianna pen Topa hi. Sawltak Lai Siangtho lian 11 a neu 36 ah na khempeuhte amah pan ahi zongin, ama hang ahi zongin, ama ading ahi zongin a piang uh hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Aw bawi, lungdam ei, na Topa hong ciah tak ciangin gen ni. Haman zum hong ciah takteh a zin delh phei pa Topa aw ci. Thu manpha khat za in ci, bang hiam ci, na phakna a dam thei nading hi ci, koi pan hiam, kua gen hiam ci, hi a, galsinna pana sila dinga puak Israel numei nu hong gen hi ci. Aw hi maw ci. Aw hi maw, Samson ci-in a zum sungah sam in, bawi aw, kei a dam thei ding cih pen koi pan na thei a, koi om hiam ci. Samaria va pai lecin maw Topa, Pasian mi Elisha in aman thu ngetsak le dam ding hi teh ci maw. A mai-ah bok mit lepin gen hi. A sila nu hi. Ei Zomite, Tedim mite, numei na kampak uh, numei le a pi, numei thei thei keng ci, papi pawlkhat in a zite khong pau le beng thei nuam, pawlkhat bangte khut man lau lua in a zi mit bang aksi suak ziahziah. En i zite khong thusim lo, i pasal khong thusim lo, i nu khong thusim lo, a phua zi ci pua. I pa khong a phu zi ci pua. A tuate khong lo koih lai uh, i pa siate khong lo a ding lian luan pua um keng ci. En un cun a sila nu hi bawi aw, bang hi, Samaria va pai lecin dam ding hi maw ci. En un, galkap mangpi khat in a sila khat i gen pen hi maw ci. Tua lungsim pen Topan thupi sa lua ahih man ompih hi mawk hi. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. I kiphatsaknate hemkhia ni. Pasian deih lungsim nunnem kiniamkhiat in aw hi maw a ci thei i hi ding Topa mai-ah thupi hi. Naupang nong a zong a pau le aw hi maw bawi aw ci a, amah a tun a tong le zong i khuk khepsuk ve ni, amah kai tong sang ei khep le ol zaw hi ve. Bawi hi maw? Nang thei thei kei pia paute na ha zong nawi zu bal lai mawk ci lo. Nawi zu nam lai te tusuk nang thei thei kei. Ka i kha ve a thei pan bang ting pa mawk ci di lo. Aw Pasian in a zang a Pasian in na hong sep ciang a niam pen pan hong pai thei ding man a sang lamah i et le kipelh ding a, a niam pan na i et kipelh ngei lo ding hi. Kha Siangtho nangawn tui tawh gente hi. Tui cih pen sung leng khuak a nei lo hang tai to ngei lo luang suk hamtang hi. Kha Siangtho pen to tai lo suk luan a, a na niamte kiangah kikhol zaw hi. Leitungah thuk penpen Pacific tuipi pen a bang dingah thuk pen na niam pen ahih mana a thuk pen hi mawk lo hiam? A tui thuk a niam pente tui thukte tui thuk ahih man tengpawpite pai thei pan mawk hi. Na kiniamkhiat zahzah Kha Siangtho in nun tampi la ding a, Kha Siangtho luah thei zahzah mi tampite hamphatna thupha tengpawpi kha thupha nawnpi pen nang tawn ziahziah ding hi. Amen a ci ziahziahte sungah Topa in thupha pia ta hen. Na inn sungah Pasian nasepna kipan ta hen. Kha Siangtho in tuzan na inn ah pia ta hen. Thupha nawn ziahziah Topa pahtawi. Aw bawi aw, tua hi leh kei thu tawh pai thei lo hi. Syria kumpipa kiangah nitak va pai ning in ah, aman hong phal leh bek kipai thei ding hi. Ka va gen kul hi. Ulian khat a zahtak huai khat tawh kikum bang zen mawk hi. Topa tua mukhol lo mahmah ahih manin Pasian in na a sem nop taktak teh DNA sisan en loin lungsim a en Pasian hi. Amah Syria mi hi ci zenzen lo hi. Amah saklamte hi, gungaute hi zong ci lo hi. Pamate hi zong ci lo hi. Lungsim en in a kiniamkhiatte le amah tawh kizom thei dingte a thei nai kei vial zong a i Topa pen bangzah dong a sandah suah hiam cih leh a Topa zong a thei nai lo, om zong hi nai lo. I Pasian in pen a nunnemte a ompihpih ta hi mawk ahi ve. Halleluiah. Khut beng in a om ziahziah. Halleluiah. Hoi, hoi, hoi. Topa hoih luate khuttumte zial dingin a dawimangpa bang i tup kha lo a kilawn khia zo ta ding ina hi to ding. Topa hoih luate thum vei, khat, nih, thum. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Topa hoih luate. Halleluiah. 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 Pai pah hi kumpipa kiangah. Ha? Ha, ma tuni bang vai hong la hong za nawk si cia. Aw, ka phakna a damsak dei ding. Israel gam Samaria khuapi ah Pasian mi khat hong cih. Tua tak a pai nuam a phalna la ding a, phalna ngen a pai hi hong va ci. Tulai dan le passport a va ngen ahi ve. Aw, koi pan a na zak hiam ci ta hi kumpipa. Ka zi sawltak ding a Israel gam pan galsimna pan ka ciah ciang a Israel numei nonu khat ka ciahpih, tua inn ah ka zi nasem ding a ka koih, tua pen hong gen hi ci. Israel-te i cih pen up om lo. Amau pen Joshua khang phet a ven khawng ah thukan khawng a kiva lo hi uh hi. Hihte khawng silai ciang thukanpi khat maw kigen thei lo, neu no ci et lo. A thucing thutang a thei teng khempeuh pen koici pawh amau a nilan hihte siam lo. A Samari cih pen i dodote khuapi hi. I lawm in thang a hong awksak nuam hi ding hi. Tua bang dan hong thei lo hi. Cileh a kilawm pen aw hi maw ci-in ah Syria kumpipa in ah hi zen maw, tua hi leh aman a cih leh va pai mawk ve. Hong dam lai lecin i nuam ngel mawk ke. Va pai inla deih loh penin amau thangsiahna khat hi a bang lo khat hong hih leh galkap tanma khat tawh va pai in, bang lo khat ahih leh hong kido un. Zo a lal ahi zongin mawk pum thuak um thei lo. Galkap hun khat tawh pai ding ahi zongin ken lai khat hong at ding. Samaria kumpipa aw, ka galkap mangpa hong paisak in. Phak natna damsak thei cih thu om a, hong paisak in la. Ama vai khempeuh tavuan na laksak in. Lai a sik a nuai ah Syria kumpipa zahtakna lianpi tawh lai puasak. Na dam lian leh kumpipa letsong na piak ding cin ka auto ah kham le ngun puan singnamtui a hlomhlom a letsong ding a puasak, tua tawh paisak. Va pai ta hi. Numeino khat hi thugen tawh, hih numeino in koi pan a theih om lo hi. Hih phak dam piancil pan Naaman dong om lo. Jesu khang dong om nai lo Naaman bek. A zenzen va pai ding dam ken buaina khat om leh lawm lo hi takah gen kul lo. Thah pak ding ngawn pa mai hang keu ding za san tuk kisu ding. Thah ziau ding ngawn a pa mai dam dam a vun khong a ta ding. Nang bawl a ka galkap mangpa tu hua si hi. Ei ang gen thei lo piang man mawk bang hang. Aman na bek sem lo. Leitung tote bek maipha mu lo. Israel mi ahih manin Pasian, Abraham, Isaac, Jacob Pasian pen na mitsuan den hi. Tua ahih manin aman Pasian lamlahna ngah mawk hi. Na om omna Pasian mitsuan in. Singlamteh tawh nuntakna pia Topa na kha mit tawh en den in. Topa lamlahna na tung tung lel ding hi. Amen. Nakpi a ciah khut a bengte thupha Topan ciahpihsak ta hen. Nakpi taka na awt sung mahmah na dam lo na om ai lo tua natna khempeuh tuzan Topan damsak ta hen. Kumpipa kiang a va tunte tua lai a va late Samaria kumpipa na aw, hih pen Syria kumpipa in a nu ni tawh gal hong sit hong ci nia hi, gal hong phuang hi. A cih liante Israel Samaria galkap khempeuh kitansi paina Naaman le galkap teng a nuai ding um ta. Kilamdang nawn kei ei, pum thuak lo ding, zawh zahzah su ding. Khat i sih mahmah ni le thum tete that ding ciang amau zong a lum a tei tak kiging ta. Tua laitaka a khualzinna pan gim lua a ciah Kaden tungah khekhuang a lum zitzet. Elisa i a TV channel a suak zitzet maw. Ei, Gehazi hih pen piang kei ka tai uh lawmte kisatna limsim. Hih pen ciamma, hih pen kakuai i thana tawh kisai kei ciamma i thana ta hi. Mana tak pa gen ci va tai. Kumpipa aw nang tawh kisai kei hih pen Elisa in kei vai hong paisak in ci. Tua ta kumpipa bang suakta pah len aw, hih mai va pai aw ci. Naaman nuam lua, nuam lua pai. Tuna kei hong hih phak hong damsak ding pa tawh kimu ding ci pen pi bang zah pha tam. A mai khawng a vom tam a kang tam. A kawng tam a thau tam. A bangci tak mu nuam nuai ba phang dam cih peuhmah om ngei lo ahih ciangah a bangci dan ai tam cin mu nuam lo lawp lo pai ei mai tum phei pan. Gehazi va lut phei. Pasian mipa hua galkap mang Naaman pai ta hi a ci. Aw, hong lut kei hen, Jordan kun a paisuak hen a sagih ni va kipum hen ci sia. A va gente Elisa in Naaman in a muh nop pen Elisa in naupang a hong kikum pei kei kha bek a muh ciang. A kawlte pa le kei pei. A kipei kha kei hiam? A taktak tawh kimu lo, kikal khawng a lohsate pawl teng tawh. Hong khel ken teng kha tawh kei hun mawk bei leng ci, hong hi, muang hi. Ngalkap khat in heh ken Topa in a cih bangbang pai leng in a cihte hi hong sa in ah, heh nawn lo in Jordan hong va paisuk. Elisa in pen tua bangah a cih ziau pen Elisa in zong miphak a damsak ngei hi peuhmah lo. A zenzen sagih vei va kiphak leh a galkap khat bang bang ciam cih leh, pu aw heh ken pai in. Sagih vei na kipum a na dam kei peuhmah leh a leisa ka theihsa nuai zan ding ci hi. I mawk e Elisa bang bang man ding leh dam kei peuhmah leh kipum cih pa ding lawmten vat zan ding mawk. Sagih vei va kipum suk hen cih lawmpa lum zitzet lel hi. Pasian tawh kizom hi cihte bang pau nak leh a lung a muang lua hi ve aw. A patau luplup cih bang om hi kei lo Pasian tawh kizaite pen. Ai zulzul cih bang om hi kei lo a khamuang mahmah, a lungmuang mahmah hi ve. Amen. Hi ve, Topa pahtawi ziahziah le. Halleluiah. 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 A tua le guk vei dam nai lo. Sagih vei hong pusuak khiat leh theih tawm bek a teng in kuan kong a sik lo hi. Sagih vei hong din khiat tawm leh a phakna teng om nai lo. Dam takpi hi. Dam bek tham loin a ci a sate pen Kawl lai-ah tu nge ci, ei lai-ah naupang no ci. Naupang no i cihte pen kum 1 a cing nai lote naupang no kici hi. Kawlten tu nge ci. kum khat gualte ci le sa pen kum 60 khat in ngah kik mawk hi. Na kum bel kikhiam thei kei, na ci na sate kikhiam thei lua kha sungah. Tuni a kikhawm khempeuh na kum uh bel kikhiam thei kei, piak ka ding teng i hau tumah a ngei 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 lo ci. Ahi hang na ci na sa na guh na tang teng Topa na an lang kum lang ai tang khiam in ong no suahsak ta hen. Amen. Na pia ciah khut a bente thupha Topa le na ciahpihsak ta hen. Nakpi takin a ong kap khia in a tua takin a mitkha sungah a muh masak pen Israel numei no nu a mitkha muh hi. Bangci in amah thu mek hong maisak tam. Tu ciah mengmeng dingin amah sila pan khawlsak ding ka neihsa a lang pe ding hi le ngaihsun ziahziah. Elisha kiang hong pai ta. Bokpah ding le Pasian mipa aw, lungdam lua in kap ngeuhngeuh in a, a van teng a piak le ken deih keng ci. Ka biak Pasian nungta man khat zong sang kei ning ci. Hih teng sang ning ngai leng kei dal a huan suak ning ci. Kei pen Pasian tawh kikhawl a paipai hi, mi tawh buai zo, hih van teng tawh buai zo kei ning. Pawlkhatte bang van it van kai kawmkawm in ama omna nangawn om lo van pia bek ahi thot. Amah bang lum le khe ton. Na khehpihhuai te. Van it lahte na khehpihhuai te. Bang gen hiam cih leh Israel leitang ka gamah it tawh puak sing puasak in puak, na puak zawh zahzah a free zuak i kei kinga e. Pasian mipa aw, ka sih dong na biak Abraham, Isaac, Jacob Pasian, tua biakna ka bia den ding a, tua Pasian ka khantawn ka bia ta ding hi. Pasian theihsa in ciah pheupheu mawk hi. Tua laitakin thu khat om hi. A gam tung le amah Israel-te biak Pasian a bia sang ciah hi ta, khensat sang ciah pen Syria kumpipa in ken nang biakna khel ding a hong sawl keng, zato kah ding bel hong sawl ing ci a, that le zawh a kingah ahi ve. Aman hong that nop le hong that, ka za pan hong philh nop le hong philh. A nungta Pasian tawh kimuh hi, ka si lo phamawh kei ci a khensat hi ta hi. Tua lungsim Pasian a muh teh Pasian a theih mah bek a Topa'n ompih ta. Topa'n Naaman theih. Tuni lungsim niamte ta Pasian cih bangbang aw a ci thei ding khat. Tuni na na cih na tel kei zongin Topa'n hong muh khawh khin na le tuzan Topa'n nang hong deih a nang tawh nungta ding hi. Khut beng awng ziahziah Topa'n muang ni. Halleluiah. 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 Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Isaiah Lai Siangtho lian 29, a neu 19. Lungsim niamkhiat mite in Topa sungah lungdamna ngah thak ding uh a, Israel Siangtho Pa sungah mizawngte lungdam ding uh hi. Naaman a lungsim niamkhiat ahih manin Topa sungah lungdamna thak khat hong ngah a, hakna khempeuh damin a nungta Pasian theihna le khantawn pia ding khensatna lungdamna tawh Syria gam hong ciah pheupheu mawk hi. Tunin hih thupha mah Naaman mah bang hih panin Jesu tawh kitelin na natnate damin na buainate vengin Jesu tawh kitelin Topa tawh tuni hih mai-ah kilawngin a guallawh sa inn a ciah dingin mihon khat Topa tuzan hong deih hi. Halleluiah. Amen. Khat na khut uh lamto na beng ziahziah un. Halleluiah, halleluiah. Tuzan Topa Jesu eite kiangah hong hawh hi. Jesu hong hawh hi. Jesu hong hawh hi. Hong hawh ziahziah un, Jesu hong hawh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa hong hawh hi, Topa hong hawh hi. Topa hong hawh hi. Topa hong hawh hi. Topa hong hawh hi. Na muh loh manin thusim, na muh loh manin om mawk kei. Na lawn khak loh manin om mawk kei. Topa hong hawh hi. Na gei-ah Topa om hi. Na gei-ah Topa om hi. Na gei-ah Topa om hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Eite lakah Topa vak hi. Khut beng na tawh na muang ziahziah. Eite lakah Topa vak hi. Ho rama ka rama di shala pa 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 pa. Samuel a lian 16 a neu 7. Topa in mihingte muh bangin mu lo hi. Mihingte a pualam a kilangte en a, ahi hang Topa in lungsim en hi. Tua ahih man Paunak a lian 4 a neu 23. Lungsim in nuntakna bulpi ahih manin limtakin kem in. Na lungsim Topa in tun hong en hi. Luka lian 19 sungah lano khau kihih thu mu hi hang. Topa Jesu in a nungzuite kiangah, na mai-ah khua ah pai un. Bethany khua, mai-ah khua pai un. Kuamah tuan ngei lo khau kikhihsa lano khat thakhatin na mu ding uh hi. Tua lano pen dai tawh ki-um. Khau kikhih tak kei a pusuah theih nang om lo. Tui mahmah sung khat a om. Khau kikhih lailai. Tua pen Jesu na mu ding uh hi. Tua lano khau sut un ka kiangah hong pai uh. Tua bang takteh hong pau khat om ding hi. Topan a deih hi cih dawng kik un. Hall lai lano hi ding hi, ahi hang tuni in nang hi teh. Lano pen dai sung khat a ki-um hi. Koimah pai thei lo. Sep nop khat nei a, gel khat nei a, ngaihsut khat na nei zong a, na ngaihsut bangbang piang thei lo cih pen a ki-um sung khat a nang om kha hi ding hi teh. Bangbang ka hiang suak ka thei kei, ka lungnuam thei kei bang. Nang na theih loh hang, nang hong hel lengleng khat om hi ve. Nang hong kineihsak khat om hi ve. Tua ciang tua khaute a kiphel ding thupi masa lo. Tua daite a khiatkhiat ding thupi masa lo. A gal khat a om Jesu nang hong deih ding bek thupi ahi. Aman lano deih mawk ahih ciang a nungzuite in a sut dingin paisan mawk hi. Tuni nang hong deihna ding, a sut dingin a kammal le Kha Siangtho hong khah ding hi. Kha Siangtho le a kammal hong kipei ding hi. Hong hente phel ding le daite a vak khia ding hi. A kammal le Kha Siangtho thu lai eite lakah kipei ziahziah khut le na tawh mawk ding hiam? Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. I Topa minthanna khempeuh phat ta hen. Topa in lano khau na sut un. Bang hang? Suaktasak nuam hi. Suaktasak nuam hi. Ka kiangah hong paipih un ci. Bang hang? Topa in zang nuam hi. Topa in zang nuam hi. Khat peuhpeuh in hong nawngkaisak leh Topa in deih hi ci un. Topa in neikhawm nuam lo. Mi pen amah le a nei dang khat cih bang Jesu in deih lo. Khat peuhpeuh hong pau leh Topa in deih ci un ci hi. Jesu in nang pen khat peuhpeuh tawh hong neikhawm nuam lo. Dawimangpa tawh hong neikhawm nuam lo. Mi khat peuhpeuh tawh hong neikhawm nuam lo. Na zi tawh hong neikhawm nuam lo. Na pasal tawh hong neikhawm nuam lo. Na pa tawh hong neikhawm nuam lo. Na nu tawh hong neikhawm nuam lo. Na tate tawh hong neikhawm nuam lo. Nang pen amah bek in hong nei nuam hi. Ka nungzui nuam pen a nu a pa a unaute nusia in a singlamteh pua in ka nungzui ta hi. Kei hong itsa a nu a pa i zo le kei tawh kituak lo. Kei hong itsa a tate i zo le kei tawh kituak lo. Kei hong itsa a zi a i zo le kei tawh kituak lo. Ci hi. Amah it pen ding aman deih hi. Amah a lian tawh it ding deih a, khat peuhpeuh i neih ding aman deih lo hi. Neih khop ut lo hi. Neih khop ut lo hi. Neih khop ut lo hi. Amah bek in nang hong nei nuam hi. Amah pen a am Pasian hi. Khut beng i Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. A thu ah neih khawm cih pen dawimangpa in hong neih leh ama kiang pan hamsiatna natna pha. Aman hong neih leh damna le nopna pha. Tua tegel kigawm thei lo. Lana, lana, ladang. Hamsiatna le thuak thupha lamah cih bang om khawm thei lo. Khat zawzaw. Nat le dam thuak cih bang om thei lo. Kai lam na, kai lam dam cih bang om thei lo. Nang hong it ngiat. Amah tawh om khawm ding a hong deih ngiat. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Lano a nei taktak pen Topa hi. Nang hong nei taktak pen Jesu hi. Nang hong nei taktak pen Jesu hi. Nang hong nei taktak pen Jesu hi. Nang hong it taktak pen Jesu hi. Nang a ding a nuntakna a kiphal sinsen pen Jesu bek mah om hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong neipa mah tuzan a kineihsak nuam bangzah i om hiam? Note nungtel kei ua, ken kong tel hi. Note manpha kilei zong na hi uh hi. Tua ahih man Kha Siangtho tenna biakinn ding a kong koih man na sungah Pasian phatna mun pia ta ung ci. Tuzan ah nang hong nei Jesu nungzang hi. Tua ahih man Paul in ah Philippi a lian 1 neu 21 ah, tua ahih manin sawltak Paul in kei ka nuntakna in Khazih ahi hi ci. Rom a lian 14 neu 8, eite i nuntak leh Topa ding nuntak hi, eite i sih leh Topa ding i si hi. Tua hi ciang eite nungta zong i si ahi zong Topa a i hi hi. I si ahi zong i nungta zongin Tedim khuapi mite aw, Tedim gam sung tuamtuam hong paite, Zomi mi khempeuhte aw, Topa a i hi hi. Tua hi mah hih Tedim khuapi pen Jesu mah hong nei ta hen. Tedim khuapi lutang Jesu hi ta hen. Topa in Jesu pumpi pen Tedim gam Zogam hi ta hen. Kipsak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Luka lian 19, neu 29. A kikhih lano khau sut dingin nungzuite nih pai ta. Tai, va ta, khuasung va tai ta uh hi. Topa in sawl ta in va tai ta uh. Na lut phet un. Na muh lian uh ah la, kuamah tawh nai lohna lo, khau kikhih lano na mu ding uh hi. Khau sung tui kong paipih uh. A pau peuhpeuh om leh cih Topa gen kammal tawh va tai ta uh hi. Tuni kilungnelsak kei. A lungneu bangzah i om kha. Leitung ah zong nungta nuam nuam keng a cih bangzah i om kha mawkmawk hiam? Tuni hih thu na tel leh na nungta nuam lai ding a, Topa ding ka hih theih bang hiam cih na kan nuam ding hi. Bang hang ciah tuzan Topa eite lametna kongpi khat hong khen ta hi. Lungkhamna kua pen? Pen a ka kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Topa deih mi i hih ding pen kisam hi. Tua leh tuni-in kiphatsakna hemkhem hi. Lungsim niamkhiat takin i hihna bangbang, Topa nang deih bang, Topa nang deih bangbang, nangmah bel sem pa kei tu bangbang, tuzan i cih theih ding thupi ding hi. Tuni-a na buaipih pen an le tui dawn haksatna hi masa lo hi. Tuni-a na buaipih pen sum le pai haksatna hi masa lo hi. Tuni-a na buaipih pen natna satna buainate hi masa lo hi. Topa tawh i kisuk khak loh man, Topa nambat khat ah i koih loh man, Topa thupi pen ah i koih khak lohna bek hi i piahtana. Topa tawh kizom hi, a dang khempeuh ban lel ding hi. Amen. Amen. Bang hang, Johan lian 8 a neu 36 ah, Tapa in note hong suahtaksak leh suaktate taktak na hi ding uh hi. Lano pen eite hong genna hi. Lakhau pen i mawhna le i natna, i buaina tuamtuamte hi. A khau a sut un, ci-a Jesu nungzuite nih a sawlna om in, tuma kum 2000 lai-in mawhna thaman sihna khau pen Topa Jesu in ei tang sihna tawh phelkhia khin ta hi. Tuni-a na tungah a om natna le haksatna khau teng dawimangpa hehna khau hi a, tuzan tua pen a kammal le Kha Siangtho in phel ding hi. Tua hi ciangin na natna teng, nang pumpi tungah na hi loin, na khau tawh kiang a khau kiphel ding a, nang a damsa in na ciah ding hi. Nang a zaw hi zenzen lo, zawhna khau tawh kiang hi. A khau kiphel peuh leh zing ciang a kipan nisuahna nitumna leilung leitaw pan na thupha kong teng sun tazan tawh kihong ding a, Pasian in lampi khat peuhpeuh tawh na nuntakna hong lamsang hong kipan ta ding hi. Amen. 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 Tua ci ngam ka hiam cih leh, biakinn hong ding a, tuma kum 2 lai-a teng 500 le teng 5 ka lawi, New Park le eka 1 ka lei pen kilam thei, biakinn kilam thei dan ding peuhmah lampi om lo. Tagahte om nading a ka lam nangawn om hi, u liante pai man khawng zai in ah, hih nuam kei ci-in ah, thu nawngkai tampi takte pui in ah, ka kawmna uh lah kingah nawn lo. Inn khat uh kawm leng lah mi 200, 300 tatna om lo. Huang hong a kawm dingin inn lam tawm leng kum 2 bek mah kizang dingin teng 500, teng 600 pui ding. Upna tawh kipan ding ci pawlpi a sung teng 30 om. Teng 30 tawh leitang si pen ah siau le a kilam thei ci ground ni, leitang ground omna teng zong a paisate tawh pai, paisate bang kinpih mah a sum hau ding bang tuat pah uh ei ciang a, ei zong le kongsan teng sum hau mel pom pah ei ciang a. Amen. Ka cih bangin piang ta e, ka ci pahpah kai le. Nang pulak bangin piang ding Topa'n ci mawk ei ciang a. Tua le teng 10 mun khat mu ta. Pi 80, pi 60. Gram zong om. Teng 6000 pen Sente amau a gilna pia sum haksa uh ei cia teng 4000 le teng 500 cih pen 300 hong kiam 200 hong ci. Tua ciang a mi lei kha leh cihna 50 tawh sa chok. A mai nipi ciang a teng 500 piak ding. I gen ziau pen olin a niang nai mahmah te i thik tukpih cil kih mu nawn lo. Zan sim Pasian tawh kiho i mu nawn lo hi ta. Tua tawh khua vak ziau. A zing ciang a kipen i hi ta, tuni bangmah piang nai lo. a zanga a nih vei piak nading pen sun a kipia ding hi ta, nai 10 lian ciang lampi khat Pasian a honsak hi tua sum piak. Ka piak uh teh teng 500 le teng 50 ka piak hi ta teh. Tua huang pen a zuak kik lian ciang deih pen ni tang si kei. Hih man kei leng hi a lei ding na hi lian. A kang ih khit cianga, a kang ihna ah teng 3000 vang a pia ding hi leuleu. Thei mahmah lo, 500 cih pen tawm, 3000 cih pen mah pen i gen bekin i muh ngei hi lo ahih ciang. Hong mu peuhpeuh in a hai a hong gen. Khuak mah nawn lo. Tua dan a theite khawng in ko zong van lian pipi mihaute kiang kap uh ciang, teng 1000 le hong pen piak uh hong suah in, 50 hong la uh, tu zawh kha nih ciang 100 hong la uh ci bang hi mawk hi ci. Sia kah maw, tua bang nei pen hi a ni pen. 550 sum ni na mahmah hi ci. Tua bang bekbek kiza hi. Zan sung Pasian tawh kiho. Kiho zan tawh hong pen ihmu nawn lo. Zan khempeuh thu le sun khempeuh pen biakinn vai a sem ding teng se. Tua le zing ciang a kipia ding hi ta. Tuni sum tung nai lo. Zing ciang kipia ding hi, tuni kipia ding hi ta. Sum tung nai lo. Pasian hehpihna tawh a sih ni ko lam le a huang nei lamte sih ni te hong kisempih lo ciang zing ciang khing to in sum om lai ciang gupna ni khat kimah to. A tua zing ciang zingsang ciang a sum nei mihau khat semte khat thu khat za in tuate tawh kizom puaisate tungtawn a teng 1000 la le kha khat a met teng 30, teng 3000 a met teng 90, teng 3000 le teng 400 bang la le a met teng 100 le teng 20, teng 100 bang piak ding cih dan. Aw, mai ciang a, wei, ci tuate tawh kiho pah. A inn neite le a sum neite kimusak in. A sum neite, a sum a inn neite pia. Inn neite na a lai a gulam teng pen a sum sen a sum neite pia. A sum neite a lai neite pia. Ko ve pa pang kipen. Ai a, a tawh pen pia na tawh pai la la ni hong. Hong ni na, thu ni na tawh a pi ko hi tak ciang a. Neu pia ne ciang a. Ta, kha thum sang a pangte 40 ta lum ve. Sek tawh a khamsak in a, pi sawm keng ding cia bawlbawl. Pi sawm keng ding cia bawlbawl, bawl in a, kal khat hong bei ta, a mai kal a piang ding hi ta. A met. A zian pen damdam a kipia, a met pen teng 100 piang ding hi ta. A teng 100 cih mawk pen a biakinn a lam toto nai ko ciang a sum om vet lo. Kua bel i sang napi sum la om lo, lai la om lo, tawh bek om. Biakinn a ka kawm a te phel ta un. Ko, ka huang a hawm teng lam nuam ci ta phel ta. Ka lam nau la kizo nai lo. A sat, ka sum a met piak ding a thai ciang mai nipi sung hi ta. Kikhopna liang lo ciang nipi ni khat pen pawlpi teng vaima pana ka network pana zing ciangin nipi ni ahih manin a ci san in tang nai duk a. I biakinn pen kikhawm thei nai lo ding, na inn tek ua thu ngen la, na inn tek ua Pasian na bia un. Tua hi kei leh la, no tawh kinainai pawlpi ah na pai un la Pasian na bia un, zing ciang kikhop kithiat hi ci, ci ngiat ka hi. Ka ci ngiat hi teh ko inn ah ciah ka innkuan ah nai 8 a nitak an ka nek uh leh ka phone lut in ah, Mali khua sungah numei no khat in, "Sia aw, na inn lei sang pian," ci, "bang vai na inn hong pai nuam," ci, "bang hang ei a," ci, "ka pi nasem lam pan Pastor Kam Hau tawh kiho nuam ing," ci hi. Aw, tua hi leh ko inn pen leisa hong pai ngei lo khat khua lam ngial in haksa nang la numei khat na teh ko hong pai ning ci, hong ana ing sia aw, kei pai ning, ko hong pai zon ngei ci, va pai nai 9. Kiho in ah, ka kiho takteh Sen gam pan a pi na hi. Pastor Kam Hau na hiam ci hi mah ing. Na biakinn huang vai tawh kisai pen tuma kha nih lai in ah ka tute khat in bel hong gen ngei. A hiang tua hi takin sei huan sa keng ci. Kei lah gim ka vai la tam ci. A hiang ka khualzinna pan ciah in ah kisil khin in la ihmut la suak lo. La cin piang ka ciah lai khat sim nuam ing cin laibu khat ka lak a ka en leh Sermon 50, Boaz formula cih na laibu bawl ka la kha in ka sim leh tha ngah lo mahmah in hih biakinn cih ka zak ngei Pastor Kam Hau mawk lo hiam cin a zan ka ihmu thei nawn mahmah kei in ka om thei kei ka kipeipei hi na. Tua nang tawh kiho khak mateng in an zong an i thei lo hi. Tua ahih manin sia aw, na biakinn tawh kisai pen kei hong pau a nuam hi, bangzah kisam lai hiam hong ci. Teng 3000 le teng 400 kisam lai ka cih leh, tua hi leh zing ciangin ah banah tua takah lam tua zahna na pai inla hong khak ning in na tho in. Na matpongte le na min hong pia in ci ken online pana matpongte le ka min pia. A zing ciangah sum tho dinga ka cih leh nipi ni hi mawk ai cia kei va pai. Nipi ni hi ci ko la kikhawm lo. Tua le aman hong nitak ciang ke sorry mahmah ei sia, zing ciang ka cih pen nipi ni hi lamah zong zun kikhak in kikhak thei lo inah hong maisak hong thai ciang ci leuleu. A thai ciang hong cih tak cianga teng 3 hi lo, teng 30 hi lo in 3400 mawk ai cianga mi mah hin zan sung i a ngaihsutna na kikheng mawk leh sorry thei nawn kei hong ci mawk leh. Hei, dawimangpa hong tua ci kawh a gen hong khem kawh ci khem tuan. Hong khem kawh ci. Upna tawh ka upna tung pan tho in tuan khia kai. Tua tuan khia khin pan lum dik dik kibang pai leuleu. Mi ai pa tu zan na kha kila ding hi a cih mah bangin zan sungin simawk le a pasal nang pia kente, tate nang pia kente ci le pai khia pen. Si zenzen kente ci leuleu. Sual leuleu. Tua teng tu khuang vang. Kua bang te nai 9 tak ciang hong khak khin ing ei, na mat pom te nu na pai o cih te a takpi mai tam maw ci le. A teng 300 hi mawk lo, 3400 ai ciang ka va pai tak te a teng 50 teng 100 kipiakna te lo a khan hong sam suak in na sum ding hi teng hi ci kiciang venvan maw. Ei le ci sim ciang a kiciang venvan maw. Halleluiah. Sim in la ci maw. Innkuanpih nu tawh, innkuanpih nu bang a khut kuai lel ta tua teng sim mawk ding peuhmah pen kiciang ven mah ei. Inn khawng tawh piang nawn ding mahmah hi. Tua ciang a bang ci. Aw, ko pen hi sim nawn kei ning, ong um le lungin Myanmar si tai banah na pai nung inah ban laibu na bawl nung in no tuang puak phei la banah koih lel nung ka cih le hoi ei, tu ko tua tawh kizom hi ung. Laibu na bawl khin a na phone seh le amah ko ka paina na guang in te cin pai inah ko tua tak pan teng 3000 le teng ong khak pen ong khak ia ka kir pen 3400. Hua ten sum ong piak te 3500 a lai tong pe maw. Lamdang sa. Tua le ban a pai inah phone kiset in aw hua ten ka kizoppi uh inah phone set khin ta cin laibu ong bawl inah teng 3500 cih lai sungah computer buang in ko laibu tawh ciah zong a sum pen cilma khat zong tawh kisim kha nawn lo a ciah kai ve. Nitak ciangah phone set nong sum khak i kiho pen 3400 hi. 3500 pen a bang ci dan hiam ka cih leh sum kong khak ding taktak teh ka lungsim ah Pasian in zah behlap in, zah behlap in ci-in ah 3500 khak hi ci. A met ding tawh kikhak pah hi. Tua ciang kha kal thum sungah teng 4200 biakinn vai pen Pasian hong mansak hi zen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Aman hih thei hi mawk ahi ve. Topan deih hi mawk ahi ve. Khut beng in aw ziahziah Topa pahtawi hi. Halleluiah. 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 Topa in ah aw biakinn vai dingah ka lungkimna khaute hong phelh mawk takteh vasa thang pan a suakta, va suakta takpi in suakta cia lengpong hi loin a vaikhia peuhmah dia sum a lomlom a hong tung mawk hi. Tuni haksatna leiba nei bangzah om, cina bangzah om, gupna kitel lo bangzah om, singlamteh tungah a nuntakna ei tangah si khin, a si buai in Pasian mai-ah ei tang biakna bawl khin ta, si in mawhna khempeuh sawp khin ta, na mawhna khaute in Jesu singlamteh tung phel khin ta, na natna khempeuh tuni in a phel kei ding Kha Siangtho le kammal in a ka hong ziahziah ta. Na leiba teng khau teng a phel ding in Pasian Kha Siangtho le a kammal in a ka vak ziahziah ta. Koi pan hong pai ding bel gen thei keng, Topan lampi hau mua. Topan zia tampi tak nei. Tutung pen Jubilee hi. Kum 30 Jubilee hi. Hahkhiat kum hi, khut beng in awm ziahziah hi. Hei, hei, hei. Tedim khuapi khangto thei lo na hong ngen khau khempeuh zong tui crusade sungah a kiphel ding hi ta. Tedim a mipil hong khang hong piang ziahziah ding hi ta. Mihau bek hong piang ziahziah ding hi ta. Tun Kawlpi na tuah suk uh teh na cycle teh uh zang nawn lo ding, na mawtaw teh uh tawh tai suk ziahziah ding. Halleluiah. Khut beng in aw ziahziah, la ziahziah. Halleluiah. Hoi, hoi, hoi. Na ve taka te gen un, mawtaw na neih nai kei leng leisak ding hi kici. Amen. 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 Khatvei khut beng in awm lai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. lano pen eite genna hi. A khau pen i mawhna le i buaina tawh tawh haksatnate hi. A khau a kikhih pen, a khau hong khih pen dawimangpa Satan hi. Tunin hei bang dia phel a man ci kha mah ding a, Kha Siangtho le a kammal a man nawngkaisak zo lo ding hi. Pasian kammal namsau, langni hamsau hiam bang ei lak a vak ziahziah in. Leiba teng vatsat ding hi ta. Natna teng vatsat ding hi ta. Innkuan kilem lohna teng vatsat ding hi ta. I za kidek zawh lohna teng vatsat ding hi ta. I khaini kidek zawh lohna teng vatsat ding hi ta. I zu duhduh teng vatsat ding hi ta. I ngaih zawh lohna khempeuh vatsat ding hi ta. Khut beng in mawk ziahziah. Halleluiah. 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 A Pa in note a hong suaktasak leh suaktate taktak na hi ding uh. Suakta zo in ka Gumpa, suakta zo in sihna hell pan kei hong kipiak, kei hong kikhakkhia khin zo, suaktakna ka ngah khin ta. Suakta zo in Jesu sia. Halleluiah, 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 halleluiah. Nungzui nih a cihte pen Kha Siangtho le a kammal hi. A vantung mite le a mizatte hi. Tuni a zakte namsem ta hi. A mai a nai ziahziahte tungah Pasian vangliatna hong luah ding a, gup ngah mi kibehlap ding a, cinate dam ding a, mittawte khua mu ding a, bengngawngte khua za ding a, dawite taikhia ding a, Pasian min Tedim khuapi ah thangta ding hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lano Jesu kiang hong pai ta hi. Lano a ki-um sung, a ki-um cipna pan suakta ta. Lano a khau kihen nawn lo hi. Jesu in a kihente hong hehpih lua hi. Hong phel nuam hi. Hong phel khin ta hi. Nong paikhiat ding bek Topa in ngak hi. A ki-um sungah na om nawn lo. Na omna kuam zaipi sung khatah Kha Siangtho in hong puak ta. Halleluiah, halleluiah. A tungah puan phah un ci-in lano tung puan kiphah. Topa Jesu tuangsak uh. Lano Jerusalem khuapi lam zuan. Jesu deihna tawh khau kiphel a Topa kiang pai kei. A tungah puan kiphah ta hi. Cikmah in lano in puan silh kha ngei lo, tun puan hong silh ta hi. Nidangin minphatna, minthanna, nopna, daihna, puan tualpi, kiksakna puan tualpite tawh kigamla kha mah ding hi teh, tuzan tua puan tualpi na tungah kikhuh ta hi. Tua lano tungah Topa Jesu hong tuang hi ta, Topa Jesu zong neu tuan lo hi, gol mahmah hi. Lano in khopi in kilawm lo hi. Jesu a tuan ciang, a lano pen, a nungzang pen, Jesu a tuan pen, a hi ci ding, a hi ci ding pen. A lano a tuan pen, a hi ci ding pen. A Jesu a tuan pen hi ci mawk a hi. A lano tung Jesu a tuan ciang a, a hi ci ngiat ding pen, gik mahmah ding pen. A lano tung Jesu a tuan pen hi ci mawk. Joel Osteen pa, John Osteen in ah, khatvei Topa Jesu in singlamteh gol mahmah pi khat a pua ding a hong sawl mawk ci. Topa, i Topa, pua vet kei ning, nong hehpihna tawh hong sawl kei. Hong tu le ka lu deng tham inteh. Pua himhim leng nong ka nak uh teng kitan inteh. Topa pua zo kei ning. Hi lo hi, kong sawl nak le pua lel in. Topa nong sawl, tua hi le hong sawl na hi teh, ken bel ngap kei, nong sawl kong man nan pua ning ci. Ka puak leh ci. Ka tuk malak a, ka lu a tam malak a, a singlamteh nong lenpih ci mawk. Mandalay a ka van gikte pen teel ding hi leh teel masa lo ding hi napi in, Topa nong sawlte ka manteh, tua gik mahmah pen kei tu nong lenpih ta hi. Amen. Topa hong tuan ciang gik ding sa ken. Topa in tavuan khat hong piakte gik mahmah ding tawh kipat hang, a tavuan na la lel in hong lenpih ding a, hong lamsang ding a, hong taipih ding a, gamlak hong tutpih ding hi. Hei! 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 Ano bang bang khut beng in hong sia sia. Halleluiah, halleluiah. I Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lano Jesu hong tuam ahih manin Jerusalem khuapi lam hong pai ta hi. Gamlak ah om nawn loin khuapi lam hong pai ta hi. Inn nuai khat ah kihencip nawn loin mi tampi takte muhna ah hong pai ta hi. Mi tampi tak tawh hong kisai ta hi. Nang zong mi tampi tak tawh a kisai dingin Topa'n tuzan hong kipansak ding hi. Amen. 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 Jesu tuangin la no pai in, Jesu a pai ta ahih manin mite in Topa tawh, Topa pai nading ciancia hoih nono, puan hoih nono, puan manpha nono na pha, a zawng bangmah nei lo i cihte singteh khawng nisuang hong na khiakin na phah kei uh hi. Hong paite a Jesu ton nading a bawl pen a Topa la no tung tua mawk ai ciang a lai in sik thiakthiau kha mawk hi. Jesu a ding a kikhempeuh pen Jesu na tungah hong tuan nak leh na thi vive hi lel ding a, a niam in na nuamsa ding a, vantung dongah Topa amah tawh minthang khawm dingin tuzan na hong sam nuam hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. La no Jesu tawh a kizop khak bek hi loin, a kizop khak takteh ama tungah puanteng kipan Topa tuangin Jerusalem khuapi ah hong lut ta hi. Jerusalem khuapi sungah a lut ciang kigenin, la pusuak kik nawn lo, a ban kigen nawn lo, tua teng kia le lai a ta lo ding pawlkhat hong gen ning kai ve. A Jerusalem khuapi sungah lut takteh kihen se lo, Jesu tawh kisai peuhmah hen kul lo. Jesu tawh kisai peuhmah pen natna khau la kisai kha nawn lo, zawnna khau la kisai kha nawn lo, lungkhamna khau la kisai kha nawn lo, buaina khaute le amah kigamla ta. Tua la no pen Jerusalem khuapi sungah huang lian mahmahpi sungah ta a lupnopte lup ding, a thawhnopte thawh ding a kikoih in, mite pai ziahziah a la no a lawng kha peuhpeuh pen kap ziahziah. Nang tung Topa tuang hi zen a maw ci a la no zut in, pawlkhat bangin a la no lei. Nang Topa na tung tuang hi zen ci a la no lei bang a va liak hi. A la no zut thei thei a pe nuam mi tan si kei. A la no en a lawng kha peuhpeuh te kap kei la sum te a la no omna huang sung kikhen. La no bang sum a zang lo le hau lo lam a sum kisam lo hi zen. I lawng pen tua Jesu deih in Jesu la kha lo hi leh a hen phiuphiau pan hen hen koihkoih dingin, an a piang lote gamlak a patin tuang dingin van khong, gamlak khong a van khong pen dingin sukhawl tawhawl dingin a khantawn van gik tawh a hum beisak ding hi. Topa in hong lak takteh van pua nawn lo a khantawn zang takin hong om hi. Topa tuzan in hong kizop nak leh na khantawn van gik leh nang kisai nawn lo ding hi. Vantung nopna mah na tung hong tung ta ding hi. Topa in vantung a deihna kicin bangin na inn sung le na nuntakna mah deihna hong kicingsak ding hi. Tua ahih manin tuzan in a om a aw na zak leh na lungsim khauhsak ken ci ahih manin na mawhna dan sihna teng aman ei tanin sihna tawh phelkhin ta. Tuni a na van i haksatna khempeuh Kha Siangtho le kammal in a phelkhin ta. Tua kiphelkhinna a lak dingin hong paikhia in, bangmah om nawn lo lamtak pen hong paikhiatna teci hi ta hi. Ka kiangah pai mite ka hawlkhia kei ding ci hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Kha leh lungdam hi. I vekpi in dingto in, worship te na la makaih sung in ah, ka kiangah hong pai mite ka hawlkhia kei ding hi. Tuni in ama aw na zak leh na lungsim khauhsak ken. Lai Siangtho in ci hi, tuni in gupna ni hong hi. Khai kei si leng koi tak pen ning ci, khamuang lo a, a lau a patau. Tua in ret ciang tung leh kei ka pai takpi mah tam maw a ci kha bangzah in kha hiam? Topa in na mawhna khempeuh singlamteh tungah pua khin a, mawhna khau teng aman singlamteh tungah nang tang sihna tawh vatsak khin ta hi.